Pian bila hendak mencek orang itu baik apa kada, tes pakai duit. Tes pakai duit. Cara paling ampuh untuk mengenali karakter manusia pakai duit. Pakai duit paling ampuh itu pian. Dan ini survei sudah membuktikan bahwa gara-gara duit orang bisa berubah. Gara-gara duit semuanya bisa dirubah. Sifat manusia tuh bisa berubah gara-gara duit. Silahkan orang baik tuh pasti bepadah pulang. Ulun kada kau bayar lah. Bepadah terus tak. Itu orang baik dan kada ada hilang jejak. Nih kayak apa hendak dipadahkan baik? Imbah berhutang, nomor nama hutangi di blok, dicari alamat rumah kada ada lagi. Jurang ke mana? Pindah deh jurangnya. Apa maksud nang kayak ini? Berarti hendak memuntal kawan. Nah ini orang kada baik nah macam itulah. Atau kawan pian maitihi buah. Karakter manusia itu pian hendak mencek baik atau tidak. Paling gampang di urusan duit. Hidup ini kada kawa kada berduit pian. Jadi ada perkataan orang bijak nih. Orang bijak jar. Kusangka jar. Rumah yang tak berpenghuni itu dihuni oleh hantu itu yang paling angker. Kusangka rumah kosong yang tak berpenghuni itu adalah rumah angker. Ternyata tidak. Rumah yang banyak hantunya itu bukan rumah yang angker. Rumah yang kosong itu tidak angker. Yang lebih angker dompet yang kosong. Itu lebih angker ternyata daripada rumah kosong. Kalau rumah kosong itu hantunya bisa diusir. Kalau dompet kosong lapah mbak isi. Alamin. Langsung saja kita mintakan kepada Tuan Guru Muhammad Yanur untuk memberikan mau'idul hasanah kepada kita semua. Kepada beliau kami persilahkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun salasih. Yang menjawabi salam mudahan lakas sugih. Iwak karing cacapan asam. Nyaman benar diolah lauk makan. Ulun doakan nang paling nyaring menjawabi salam mudahan hutangnya lunasan. Hutang kerudung nih bang belum lunas lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal mu'minin wa ja'alana minal muslimin wa ja'alana insyaallahu minas salihin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad An-Nabiyyil Amin wa ala
alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, bil khusus hadir pembesar habaib di tengah-tengah kita, Al-Habib Zainal Arifin Ba'abud. Beliau ini pembesar habaib, insya Allah sekarang ini. Doakan Sidin mudahan balangsing. Juga ada Habib Firman Firdaus, astagfirullah. Ada Al-Habib Firdaus Bahashim serta habaib yang lain, serta yang mulia para asatid, para guru-guru, wabil khusus sahibul majlis yang kita muliakan, yang kita hormati. Nang bisa bener tadeh bapantun toh pak ampihannya toh ano tips supaya artinya romantis jar dua laki bini. Sekira-kira jangan bakal hian nih dua laki bini kayak itu jar Sidin pantunnya tah. Amunnya binian to lagi maraju sebenarnya dinyanyikan lagu bisa selain bapantun. Mun hendak marayu bibinian neh nang lagi sangit kawaja dilalagui. Jadi bila taparak lawan bini bernyanyi, bila kamu di sisiku hati rasa syahdu. Itu bila dihiga bini kayak itu romantis Tapi misalnya bini tatap bemamai, tatap nih dinyanyikan, tatap bininya bemamai, peluklah dari belakang, lalu bisikkan di telinganya dengan lagu insaflah wahai manusia. Insya Allah bininya kada jadi sarek insya Allah. Ya Allah. Serta yang ulun muliakan, yang ulun hormati, yang mudah-mudahan selalu istiqomah, suka healing terbaiknya jar Ustadz Irsyad tadi ada di majelis ta'lim, yaitu bubuhan pian-pian sabarataan, pecinta majelis ilmu, pecinta ulama, pecinta habaib, yang mudah-mudahan semuanya kita istiqomah dalam kebaikan sampai akhir hayat. Mudah-mudahan barakat ilmu, barakat rancak berkumpul lawan orang alim, barakat rancak mencangangi muha orang-orang saleh. Mudah-mudahan kita hidup beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kenapa? Siapa menyuruh nih kamu kan Bahapal benar ini. Pian taholah maatur tuan guru tuh berdosa. Ulun nih boy hari ini awak lamahan jadi kada tapi kau berdiri pian karasi ulun berdiri busiah kena ulun siok kayak pak guru Yanur jar pingsan di majelis Ustadz Irsyad. Nah kada bagus loh jadinya. Nah jadi lebih baik mencegah daripada mengobat dintetah. Artinya ulun hari ini bukan napa-napa, ulun bukan berarti kada hendak ngabulkan hajat pian ulun berdiri, cuma ulun mau ukur kekuatan ulun kayak itu nah. Kalau bakursi bisa, kalau bakursi oke lah naik ke atas kursi kada apa-apa. Ya sudahlah.
Izin beb lah. Mana mindah lah. Ada kursi plastik wara. Ya. Nasibnya lagi baca anak kayak ini. Risiko anu tadi panggung gratis. Kursi ini aku gratis juga nih. Ya, maka mepek aku tadi Ustadz Irsyad. Ano bukan dari Kalua aja, Rumah Sidin Parak Haji aja. Camoh nih jurangannya. Apa maksud kayak itu nah? Menyambet rumah Parak tuh apa maksud kayak itu nah? Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah hari ini kita diizinkan kumpul ada di majelis ini. Insyaallah niat kita sama-sama untuk beristifadah. Arti istifadah itu sama-sama mengambil faidah. Ulun mengambil faidah dari apa yang ulun sampaikan, dan ulun berharap pian pun dapat faidah dari apa yang ulun sampaikan. Jadi hadir di majelis ilmu itu niatnya bukan untuk rame-rame, tapi niatnya untuk memang mencari ilmu, mencari perbekalan untuk menuju negeri akhirat. Sebab kita nih yakin berataan, kita nih hanya singgah di sini setumat. Nang ujar Nabi, kun fid dunya ka'annaka gharib aw abiru sabil. Jadilah ikam hidup di dunia ini nang kaya orang asing atau nang kaya orang lagi di perantauan. Orang asing itu kan pasti bulik lah. Kayak kita tulak umroh, mudahan tulak umroh berataan. Kita tulak umroh itu selama visa kita belum habis, kita itu masih kawa berdiam di situ. Ya kita jadi orang asing namanya. Ketika masa visa kita habis, berarti kita harus bulik ke negara kita asal. Kalaupun ngotot berdiam di situ, bila ketahuan orang dideportasi, dikeluarkan orang pada negara orang. Karena ma izin inya berdiam di situ tidak ada lagi. Sama halnya kita di dunia ini. Kada salawasan kita di sini. Kita pacang bulik, kita pacang matian. Oleh karenanya bersegeralah, bersiap diri. Karena akhir zaman itu mautul fajaah cukup banyak. Mati mendadak itu di akhir zaman cukup banyak. Hari ini sehat, malam ini mati. Ada nang malam ini betandik di panggung bejugit saraba macam. Tahu-tahu guring bangunnya kada kawa lagi. Mati dah. Nah maka dari itu hadirnya kita di tempat ini ingin memberikan kebaikan kepada diri kita. Kebaikan dunia maupun kebaikan di alam akhirat. Nah ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ketika kita hidup ini otomatis kita ini berinteraksi dengan sesama makhluk. Karena kita hidup di alam ini kada sorangan, ada kawan. Apalagi kita manusia nih makhluk sosial namanya. Makhluk sosial itu kada kawa hidup sorangan, pasti mahajatkan orang banyak. Apa-apa aja kita perlu orang. Lahir ditolong orang, bidan menolongi. Ada ay nang lahir kada babidan, tatapai uma na menolongi. Artinya lahir ditolong orang. Setelah kita lahir, makan ditolong orang, menyusu ditolong orang. Kadang mama, kadang nini, kadang abah na mengolahkan susu. Habis itu kita dilajari berjalan diirit, dilajari berjalan, tetap memerlukan orang. Sudah kawa jua sekolah tetap perlu orang, guru nama lajari. Lulus sekolah jadi orang hebat tetap perlu orang. Kada mungkin kita dipadahkan bos kalau kita kada ada bisi anak buah. Kada mungkin kita dipadahkan guru kalau kita kada ada bisi murid.
Tidak mungkin kita dipadahkan orang hebat kalau tidak ada orang yang lemah atau orang yang di bawah daripada kita. Artinya kada kawa kada, kita ini hidup perlu orang. Kita dipadahkan orang sugih lantaran ada orang miskin. Kita ini bisa mengaku sehat lantaran kita bisa melihat orang garing. Artinya saling membutuhkan. Antara kita ini saling memerlukan. Nah, disinilah kadang-kadang ketika kita hidup bersosialisasi, kita hidup bermasyarakat, di sini kadang-kadang ada keteledoran pada diri kita. Ada suatu hal yang menyebabkan diri kita ini akhirnya bisa melanggar aturan dosa. Gara-gara kita ini sosialisasinya kada bujur, bermasyarakatnya kada bujur. Nah, oleh karenanya ulun mengingatkan kepada diri ulun dan kepada pian-pian sabarataan, ayolah hidup ini perbaiki hablum minallah, perbaiki pula hablum minan nas. Lawan Allah baik-baik, sembahyang 5 waktu jangan tak tinggal. Bila sampai waktunya berzakat, keluarkan zakat. Mampu tolak umroh, tolak haji, lah kasih tolak. Di antara niat orang hendak berumroh, hendak berhaji itu mau ulah paspor berdahulu. Biar duitnya kadada cilai, ulah paspor. Biar duitnya kadada. Paspor tuh andak di sajadah pian. Andak di sajadah pian paspor tuh. Aku nih gurunya kada mungkin tolak ke Makkah, duitnya kadada. Oke, saat ini kadada. Ulah paspor dulu. Andak paspor tuh di sajadah pian. Setiap sujud pian minta ya Rab yassir lana ziyarat Makkah wal Madinah. Terus pian berdoa, pandangi paspor tuh. Nih Allah paspornya sudah ada, duitnya belum ada. Ulun sudah ada tekad, ada niat, artinya hendak bener ulun nikah Makkah. Ini buktinya paspor ada. Itu dulu jangan mahadang duit ada. Nyar mulah paspor, ulah dulu ranai. Lo kok ada nama ngajuti pian tulak aja. Napa tulak ada menyator, aku bawa jurang. Nah, kan lumayan kayak itu. Jadi kada gelebakan lagi maulah paspor. Ini baya orang membawai pas gelebakan. Napa menggelebakan tak? Aleh jadinya. Jadi ulah bedahulu lah. Tuh saran ulun. Esok serame sakone maulah paspornya. Jurang hendak umroh bin kade aja maulah bener aja. Kalau tak kajut berjalan ke Malaysia kah, berjalan ke Singapura kah, kan perlu paspor itu. Hubungan dengan Allah kita perbaiki. Lalu berikutnya kita belajar memperbaiki hubungan terhadap manusia. Karena berapa banyak ibu-ibu sekalian, orang itu baik hubungannya dengan Allah tapi jelek hubungannya dengan manusia. Istilah kasarnya, ia tidak bisa memanusiakan manusia. Tidak bisa memanusiakan manusia. Berarti orang ini kada beadab lawan manusia. Apabila kita ingin berinteraksi dengan orang, bila kita hendak memilih siapa kawan terbaik kita, siapa sahabat terbaik kita dari kalangan manusia ini, pian bisa melihatnya dengan satu cara diantaranya nih. Cara yang paling ampuh nih satu. Dikatakan oleh Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kata beliau, la taghurrannakum tanfanatur rajuli fi salatih. Ikam jangan tatipu melihat orang yang rajin sembahyang. Cangkal menyunat, cangkal beribadat, tasbih kada paget di tangan. Paget dah kau dikatek. Dahi sidin nina, apa ngarannya nih? Dahi sidin nih. Hirang katutuhukan sujud. Hirang dahi sidin nih katutuhukan sujud. Masa jadah tuh kada kisah bekas sidin sembahyang nih. Artinya kan orang ini luar biasa ibadahnya. Ikam jangan tatipu dulu, ya sidin. Ikam jangan tatipu dulu. Kalau ikam hendak mencek manusia itu baik apa tidak, bagaimana sifatnya, patut diulah kawan atau kada, ikam cek sebuting ya sidin. Jangan ikam melihat sembahyangnya aja, jangan ikam melihat junggang-junggingnya menyunat aja, mana ngatik tasbihnya, jangan. Tapi uji dengan satu cara.
Unzuru ila halihi, unzuru, tapi telitilah kata beliau, pandanglah kepada keadaannya, inda dirhamihi wa dinarihi, ketika berurusan dengannya urusan duit. Pian bila hendak mencek orang itu baik apa kada, tes pakai duit. Tes pakai duit. Cara paling ampuh untuk mengenali karakter manusia pakai duit. Pakai duit paling ampuh itu, pian. Dan ini survei sudah membuktikan bahwa gara-gara duit orang bisa berubah. Gara-gara duit semuanya bisa dirubah. Sifat manusia tuh bisa berubah gara-gara duit. Silahkan uji kawan-kawan pian. Contoh misalnya, pian ini lawas dah bakawan lawan inya misalnya. Misalnya ngaran binian nyeneh ano Naila misalnya. Ada seorang nih ngarannya Nabila misalnya lah. Jadi seorang Nabila ini mun hendak mencek kayak apa si Naila, bisa dites. Naila tuh pakai duit. Diapai? Entah kita rancak mentraktir inya dulu, memancing sifatnya nih. Mau si Nabila ini memancing bener, nah mentraktir lawan Naila. Kayak apa sifatnya si Naila saat ditraktir? Apakah inya nih makin ditraktir makin ngelunjak? Maksud makin ngelunjak tuh makin manja. Karena bila kemana-mana, yuk traktir aku lagi yuk. Itu berarti ketahuan orang tuh kada mau rugi. Harusnya kan kalau hari ini kawan kita mentraktir kita, lah esok-esok kita dong yang balas jasa. Kan kayak itu harusnya. Amunnya hari ini kita yang mentraktir, lalu esok bergantian pulang. Oh berarti kawan kita nih baik. Artinya orang ini pandai membalas jasa. Bagus orang kayak itu. Bagus. Tapi ini kada, makin ditraktir makin nyanyat. Mbahnya mau WA pulang, makanan pulang gak kita jar, nongkrong pulang gak di cabai merah jar, nyanyat sekalinya. Oh berarti ini orang kada mau rugi nih. Nah toh bisa diuji seperti itu. Atau yang lebih lagi pian hendak mau uji, kalau kebetulan kawan pian itu kainannya ada tahutang lawan pian, itu paling nyaman mengetahui karakter manusia, paling nyaman bener itu. Allahu Akbar, Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Nah, jadi bila ada toh kawan kita tahu hutang, di situ pian nyaman hendak melihat karakter kawan kita. Orang nang tahu hutang berarti inya wajib bayar. Lah kok tiba-tiba pandir awal berjanji bayar sebulan. Bayar sebulan ya artinya hari ini berhutang bulan depan bayar. Kalau nya berjanji mahadang 2 bulan itu kada pacang bayar berarti. Karena bulan itu seumuran sebiji. Kada ada bulan 2. Jadi bila ada orang berhutang bepadah kena ulun bayar bila bulan 2, jangan percaya pian seumuran dah pacang bayarinya. Karena bulan itu sebiji aja di langit toh. Kecuali kancil nang kawa maulah bulan 2. Warek berhutang lawan sape. Warek berhutang lawan sape. Anu neh makanan dihutangi sapi ya. Cuma jar warek mahadang bulan 2 hanya bayar. Sampai bulan 2 ditagih oleh sapi, bayar rek jarang. Jadi jar warek napa pe ikam makan nagih ke aku. Jar ku semalam napa aku hakon bayar bila bulan 2. Coba ikam lihat pe bulan tu syuting jalo kok di langit. Lah aja sapi ngaran sapi ini hubung bulan juga bang. Han jawarek. Ya lah warek ini bujur halus maharat makal. Nah saya gong ini awak wara gendalan. Sape maksudnya sape. Apa biar nih mau lulu deh. Cangang kah Habib ketulahan deh. Bapak lalu. Ketulahan. Jadi jar sape. Kasihan Habiban. Makanya sidin kasihan sidin. Jadi sidin bila babini jar mati bini jar. Jurang kenapa maka mati apa? Mati lamas bini tatindih ya Pak. Ya salam. Allah. Uas saja pang melajari. Allah. Jadi ujar sapi lah jar bulan sebiji jajar. Jadi wah bekam bayar pokoknya jawarik mah hadangi bulan 2. Nah kada tarima sapi nih bunguli warik aku nih jar. Datang warik kawadah kan anu sapi kawadah kancil. Cel sapi nih. Cel jar. Tolongi pang aku jar. Warik tuh berhutang ampun ko jar mun kada bulan 2 kada mau bayar. Loh dia kancil ini langsung paham selamanya wahai sapi bulan itu 1 gak ada 2
bulan itu satu, tapi bisa nggak bulan itu dua? Tunggu ya, ja Kancil, saya mikirin dulu. Akhirnya Kancil mikir akan, ja Kancil, aku ada ide. Akhirnya Kancil dapat idenya itu di mana? Pinggir sungai. Sambil batamuas Kancil hari malam melihat di banyu ada juga bulan. Di atas langit ada bulan, di banyu ada bulan. Nah, ja Kancil, 2 bulan sekalinya. Rek, sini pe. Akhirnya datang berdua. Ikam semalam berjanji bila bulan 2 bayar hutang. Jawarek. Mana ada bulan tuh 2? Coba lihat sini jar Kancil. Melihati warek. Jawarek. Takajut nih. Itihi ke atas ada, itihi ke banyu ada. Tuh 2 kan ja. Tapi halah ja Kancil. Stop, berarti bulan 2 bayar hutang kamu. Paksa warek bayar. Nah, untung ada Kancil. Jika tidak sampai bungulan nih orang berumur hidup. Untung ada Kancil nih jadi hakim pian. Jadi kawan kita tenang, lihat hendak berhutang manis bener janji. Pandir manis bener. Bilang menangis paribahasa tuh jaka kawan nangis darah ini hadapan kita. Pas berjanji ternyata kada tepat. Kita hadangi tanggal saitu kada ada habernya. Dicek WA-nya hilang profilnya. Diteleponin apa? Kada masuk lagi. Berarti kita di bloknya. Kita nang mau tangi, kita nang di bloknya. Bahabar kada, napa-napa kada, tiba-tiba hilang. Kita sudah paham karakter orang itu. Berarti ini karakter orang nang kada kawa dikawani. Ini orang kada bertanggung jawab. Nah paham dapian melihat manusia itu kayak itu aja. Bila berurusan dengan duit, nya bisa berubah manusia itu. Kita kurehing aja. Biasanya melihat orang tahu hutang tuh kurehing aja. Bila kita melihat orang tuh tahu hutang, tapi mau bahabar. Ulun minta tempo lah tanggal na ulun janjikan ternyata kada semulus na ulun pikirkan. Ulun semalam berjanji tanggal 15 harus bayar. Ternyata anak ulun sakit mendadak. Ulun harus bayar rumah sakit duit itu ulun gunakan bayari rumah sakit. Kawakah ulun minta tempo sebulan ke depan hanya bayar. Itu bagus orang tuh berarti. Berarti inya tuh ada etikat baik hendak bayar tapi kemampuan kadada. Sebagai orang nang mahu tangi maka ikuti aturan dari Al-Quran, fanadhiratun ila maisarah. Berikanlah tempo sampai kepada waktu yang mudah inya mencapai untuk bayar. Itu adabnya. Kaina sampai pulang tanggalnya, mun orang baik tuh pasti bepadah pulang. Ulun kada kau bayar lah, bepadah terus tak. Itu orang baik dan kada ada hilang jejak. Ini kayak apa hendak dipadahkan baik? Imbah berhutang, nomor nama hutangi di blok, dicari alamat rumah kada ada lagi. Jurang ke mana? Pindah deh jurangnya. Apa maksud nang kayak ini? Berarti hendak memuntal kawan. Nah ini orang kada baik nah macam itulah. Atau kawan pian maitihi buai. Karakter manusia itu pian hendak mencek baik atau tidak. Paling gampang di urusan duit. Banyak orang tuh penyembahyang. Awaknya nih kelihatannya soleh. Tapi pas berurusan dengan duit langsung berubah jadi toleh. Banyak orang kayak itu. Orangnya junggang-jungging sembahyang saraba macam. Sekali diiming-imingi duit kau mau berubah. Nang lebih parah tuh apa? Nang lebih parah gara-gara duit inya mau murtad. Itu parah itu. Naudzubillah min dzalik. Awaknya penyembahyang asalnya, tapi karena kemiskinan nang luar biasa, akhirnya datang orang-orang sebelah membawakan duit. Hakon lah ikam jompat agama kami aja, berdiam aja ikam gaji buta 10 juta sebulan. Bajarnya nang ini, rajaki nomplok nenek. Akhirnya hakon bakafir demi duit. Han berubah lah, asalnya pina musti kayak soleh. Sekali diiming-imingi duit berubah jadi kafir. Itulah Nabi itu kenapa mengingatkan kadal faqru ayyakuna kufran.
hampir-hampir kefakiran membuat orang jadi menuju kepada kekafiran. Gara-gara fakir akhirnya jadi kafir. Makanya mudahan narajin hadir majelisnya sugihan barataan. Hidup ini kada kawa kada berduit pian. Jadi ada perkataan orang bijak nih. Orang bijak jar. Kusangka jar. Rumah yang tak berpenghuni itu dihuni oleh hantu itu yang paling angker. Kusangka rumah kosong yang tak berpenghuni itu adalah rumah angker. Ternyata tidak. Rumah yang banyak hantunya itu bukan rumah yang angker. Rumah yang kosong itu tidak angker. Yang lebih angker dompet yang kosong. Itu lebih angker ternyata daripada rumah kosong. Kalau rumah kosong itu hantunya bisa diusir. Kalau dompet kosong, lapah misi. Nah makanya di akhir zaman ini penting benar kita nih amalan. Di samping kita bagawi, kita ada bisi amalan. Nang amalan itu jadi wasilah sakira-kira kita panduitan. Itu di akhir zaman. Nyaman nih toh, bila berduit tuh nyaman. Akhir zaman nih lah mobil khusus nih. Kalau kita membandingkan lawan zaman bahari, kira-kira zaman bahari itu orang kada berduit, kada tapi seberapa fitnahnya orang bahari. Ampun maaf, walaupun banyak juga nang terjerumus kayak zaman Belanda. Ulun banyak arwah nini bakesah bahari karena nini lawan kai ulun tuh pelaku sejarah. Karena kai dapat veteran bahari, nini dapat veteran juga. Pelaku sejarah. Jadi jar nini nang mana miskin-miskin bahari di kampung itu jar nini bakesah nih hakon haja jadi mata-mata Belanda. Kenapa inya sampai kayak itu? Inya ini kada berduit. Hendak dapat duit di apa jalannya? Basa kutu lawan Belanda. Walaupun mengkhianati bangsa sendiri. Banyak jadi ini di kampung tuh bila orang tuntungan mangatam inya nama huluakan jatuh banyak aja bolehin banih ambil Belanda banihnya. Kayak itu bahari tuh nini bakesah. Ada nini ulun tuh alhamdulillah sugih bahari. Rumah tinggi bahari. Di bawah tuh kawa bebubukahan. Rumah orang bahari kayak di Palembang tuh banyak rumah-rumah tinggi kayak itu. Rumah nini bahari nang itu nang didiami oleh mama ulun wah ini nih. Tinggi bahari rumahnya. Dan itu bahari nang paling sugih di kampung tuh nini ulun. Nang bisi piring bakambang-kambang, piring papaci cuma nini ulun. Zaman itu tuh orang piring seng. Makan tuh piring seng. Bila ada bisi piring seng tuh udah lumayan orang, tapi nini piring papaci. Piring papacinya bakambang pulang. Itu nini bahari. Jadi sugih. Orang kada kawan nukar itu nini sudah bisi. Jadi pokoknya orang pangantinan kah mainjamnya lawan nini tak. Ka rumah nini bahari. Arwah nini itu bagi sah dah. Ulun kada melihat jo rumahnya karena ulun lahir itu sudah rumah nang direhab. Rumah nang bahari itu kada ada. Cuma arwah nini mengisahkan gitu. Nini ulun meninggal tuh atau ulun sanawiyah. Ulun sanawiyah nini meninggal. Jadi ulun banyak dapat sejarah-sejarah dari nini nambah kisah langsung. Termasuk amaliyah tatamba orang bahari itu banyak nini melajari ulun. Tatamba maok tuh aja. Maksud maok tuh kepala pening imbah baranak tanah. Binian rahatan menyusul tuh bisa pening kepala salah pemakan. Makan tarung buririt misalnya. Tahu lo tarung buririt. Tarung pipit. Bahasa kalwa tarung buririt ngarannya. Tarung buririt, tarung pipit. Itu tuh orang-orang imbah baranak makan gitu, haning kepala. Lalu biasanya datang ke rumah tuh minta banyu. Ada bacaannya nini melajari bahari. Nah, tatamba apa? Kesusuban, tatamba babisul dilajari. Nini langsung melajari bahari. Karena ulun ini pahapalan lo orangnya. Jadi nini itu ketujuh melajari. Aku tuh aja kada mengajarkan lawan yang lain wan kau aja. Jadi dilajari nini bahari. Banyak ulun tak. Tatamba apa aja ulun bisi. Nang kada tapi payugin ada hendaknya wan seorang. Ayo ulun memberi banyu nih. Ya Allah. Ya Allah. Bala lamban kawin lo pina kiamat.
Ya Allah. Ulun kada nyinggung siapa-siapalah. Nang mana nata singgung alhamdulillah itu nah. Ya Allah. Allah, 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 Allah. Ada aja tuh banyu pembuka aura tuh ada aja. Sekira mau tabuka tadi. Entah lakiannya nang tabuka atau orang nama lihat tabuka hendak wan saurang ninta nah. Ada aja bacaannya ninta. Cuma ya paling bagus tuh dimandi pang. Mandinya tuh menkawa tengah malam. Malam Jumat. Mahadang bulan 14. Mahadang bulan bebuat ke dalam imbir. Dalam baskom tuh hanya dimandiakan. Lawas pang mahadang. Setahun tuh berapa kali pang ada nang kayak itu. Ya lah. Tapi itu nang handak paling ampuh. Menang handak nang santai-santai aja bisa pabila-pabila aja kawa aja kayak itu nah. Asal cukup syaratnya aja ya kalau. Orang jangan disambet moy. Ya Allah, kada pakai filter lagi orang ditutup-tutupi sambilan. Ada ulun ini kada nyinggung siapa-siapa pang kayak itu nah menyata singgung inggih Ya Allah, ya Allah. Mana layaunya tadi yuk? Kisah apa tadi? Amalan apa? Amal paninian tadi banyak memberi amalan macam-macam julun tah. Macam-macam amalan tah. Cuma banyak bapantun amalannya orang tuh habari tah. Ujungnya berkat la ilaha illallah. Nah, jadi orang itu bisa berubah sifat karakternya gara-gara duit. Nang asalnya tadi toh pinanya penyembah yang sekali diiming-imingi duit hakon jeba kafir. Ada nang kayak itu. Ada juga nang gara-gara duit lalu kemudian menghalalkan segala macam cara. Bisa juga toh. Orangnya dilihat pina sandu, pina santoy, pina kalem, sakalinya duit orang dikorupsi. Sakalinya orang ditipu. Ya gara-gara duit, semuanya bisa berubah gara-gara duit. Kayak bibinian nih, rawan bener lawan duit. Memang tidak semua bibinian mata duitan, tidak. Tapi banyak yang ditemukan binian tuh mata duitan. Pahamilah bahasa ulun-ulun kada menyambati binian mata duitan. Memang tidak semua bibinian mata duitan, tapi yang banyak ditemui memang mata duitan. Kalau sudah lakinya kada berduit, inya kada ada sayangnya lawan laki. Harusnya kan ketika jadi bini, ketika sudah akad nikah, berarti sanggup menerima apa adanya. Sanggup menerima segala kekurangan laki maupun bini. Tapi ternyata kada. Sayang itu tergantung uang. Bila ada uang, abang disayang. Tak ada uang, abang ditendang. Berarti kan berubah sifatnya gara-gara duit. Nah, maksud ulun kita belajar hidup itu, belajar istiqomah jadi orang baik. Duit jangan sampai merubah keadaan kita. Sifat kita jadi orang baik itu tetap kita tunjukkan. Jangan sampai gara-gara duit kita berubah. Kiai mun hatinya kada bersih, ustadz mun hatinya kada bersih, gara-gara duit bisa berubah loh. Bisa berubah. Jujuran. Padahal undangan misalnya sudah di tempat ini misalnya, terdahulu undangan itu. Lah tiba-tiba ada bos menelpon. Bos jengkol misalnya. Halo, ya bos jengkol terbesar di dunia. Nah, kada gegempangan nek agen jengkol terbesar di dunia. Halo, ya bos. Kawakah acara di rumah kami? Jam saano, hari ano, tanggal saano. Ngarannya bos. Amun hati ustadz itu kada berasih, inya bisa bepandir dalam hati itu. Amun aku acara di sini,
paling sedikit orang banyak ngowe. Tapi mau aku acara wadah bos, kandel amplopnya aja nang kandel amplopnya kandel. Dalam pikirannya seperti itu. Akhirnya apa? Inya berani membelakangi nang tadahulu demi si bos itu tadi. Akhirnya kada datang, mana jurang gurunya, panjang pohon gulu panitia, maka kada bahabar. Sakalinya sidinnya cara mah wadah bos, sakali sudah parak nang tuntong wadah bos hanya angkat telepon, di mana pian guru, kada ingat aku nah jesiden. Akhirnya dusta dibawa. Nah itu gara-gara duit berubah sifat orang itu tadi. Nah makanya kita itu belajar supaya mata kita nih jangan hijau bila melihat duit. Tetap aja mata kita nih hirang. Jangan ada sifat yang nampak berubah gara-gara duit gitu nah. Nah makanya karakter seseorang itu paling gampang dipinan duit saat berurusan dengan duit. Ayo silahkan pian tes kawan-kawan pian urusan duit. Tahuan tuh pian, ketahuan. Mana kawan nang tulus, mana kawan nang baik, mana kawan nang kada baik. Ini duit aja. Sama bila hendak pemilihan. Itu ketahuan mana warga masyarakat itu yang memiliki hati nurani yang bujur-bujur tulus. Ketika hati nuraninya tertuju pada salah satu pasangan, tiba-tiba pasangan yang lain mau unjuki duit, lah tiba-tiba langsung berubah. Asalnya mendukung nomor 7, tiba-tiba mendukung nomor 8. Hatinya berubah gara-gara duit. Hanya hati-hati itu, hati-hati. Coba hidup tuh belajar jangan itu aja yang diukur. Rajaki itu sudah diatur oleh Allah. Apa bapalar 100-200 5 tahun menderita. Cek profil pemimpin pian. Siapa orang yang patut untuk memimpin? Pian bacai, oh si anu ini nangka ini kelakuannya. Oh si fulan ini nangka ini kelakuannya. Ini jegin, ini patut nah orang ini nah. Ini baik orang ini nah. Insya Allah semuaan calon itu baik, tapi ada yang terbaik di dalam semua calon itu. Kita cek yang terbaik, kita cari yang terbaik. Lalu kita sampai nanti 27 November hari Rabu di TPS sebagai warga negara yang baik, ayo kita datang. Jangan golput, jangan kadang cocok, rugi 5 tahun sekali. Rugi suara Anda menentukan nasib benua Anda. Jangan sampai kada datang. Lah, jangan kada datang. Datangi, ayo datang. Jangan beunting macam-macam. Gunakan hati nurani. Cocok pakai hati nurani. Pakai pako. Nyocok tuh pakai pako. Cuma gunakan hati nurani. Bismillah ya Rabb, ulun serahkan kepada pian ya Allah. Amun cucukan ulun nih kayaknya salah, maafkan ulun. Selanjutnya ulun serahkan kepada pian. Ulun kada tahu ya Allah nang memimpin nih pacang baik atau kada 5 tahun ke depan. Ulun hanya bismillah mengkaji dari profil orang ini, ulun menganggap ini orang-orang baik. Bismillah cucuk. Insyaallah kita kada ada risiko. Nah, itu. Jangan ini bepandir. Jurang nyucok siapa kira-kira kena ikam di 27 November. Aku kada penting nyucok siapa-siapa. Pokoknya bila duitnya sampai, itu aku cucok. Kan kada bagus nangka ini nek. Ini nih ngarannya ukurannya duit aja. Nah, makanya nangka kayak itu tuh mental nah harus dirubah. Mental nah harus dirubah. Nang calon pemimpin, niatnya Anda jadi pemimpin tuh apa? Anda mau jadi pemimpin, niatnya tuh apa? Membawa maslahat atau kada? Niatnya tuh Anda jadi orang baik apa kada? Kalau niat hendak meraup keuntungan, jangan lewat situ. Kalau niat memimpin, bujur-bujur niat memimpin. Niat untuk membahagiakan umat manusia. Lewat di situ amal ibadah gasan akhirat kita. Kayak itu, amun niat dari awal memimpinnya aja udah salah, naudzubillah min dzalik lah. Misal hendak mencalon jadi apa ngarannya? Jadi kepala patin misalnya. Mencalon jadi kepala patin.
Tapi sebelum mencalon itu, si calon kepala patin ini berbagi-bagi macam-macam segala macam itu dan ini. Khawatir kalau niatnya kada bujur-bujur, kaina-kainanya pas sudah mencalon haram memantok akan modal. Akhirnya nang kayak berdagang jadinya. Naudzubillah min dzalik, seperti itu. Niatlah yang bagus dalam memimpin. Masyarakat nang dipimpin pulang, gunakan hati nurani. Mayu-mayu sudah nang kakak itu toh. Mental-mental yang harus dibuang jauh-jauh itulah. Jangan sampai gara-gara duit pilihan langsung berubah. Jangan sampai. Gunakan hati nurani. Ada orang menakuni ulun. Guru japian hari Rabu 27 November ini nyucok siapa ya? Jadi je ulun ini nyucok bini ulun aja. Itu kada salah lagi nih tak. Itu menyucok bini ulun aja je ulun. Itu bang sudah. Daripada ulun mini-mini digoreng-goreng kena habar pian dukung nomor ini kah nomor itu jar. Daripada ulun umpatan nama dahakan pilihan ulun kubu sebelah sarikwan ulun, daripada kayak itu baik ulun jawab nyucok bininya tak sudah. Nyata netral tuh bib lah. Netral itu penetralisir itu. Nang galau-galau kenampe barakat nyucok bini itu. Minta. Itu jadi ibu-ibu sekalian, kalau kita ingin mengetahui bagaimana sifat seseorang, kembalikan untuk mengetesnya kepada urusan duit. Bila dengan duit gampang kita menyimpulkan ini orang seperti apa, ini orang seperti apa. Nah itulah tausiah yang ulun sampaikan, papadah untuk kita sabarataan, dan pada intinya terakhir mudah-mudahan kita selalu istiqomah dalam kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Nah itu nanti disampaikan teteh. Habiskah sudah acara? Ya, minta ridho, minta halal. Mudahan semuanya nang hadir qabul hajat, hidup beberkat, mudah-mudahan sugih, kawan naik haji sebelum mati. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.